berlaku, barang siapa yang berbuat kezaliman kepada saudaranya, baik terhadap kehormatannya maupun sesuatu yang ia milikinya, li akhihi, satarètanan, falyatahallilhu, maka hendaklah meminta halal, minhu, dari orèng sè èkanèngajâ. Istihlal kaadâ'. Al-yauma, satèya dhuli jhâ' tunda, can Kanjeng Nabi. È bâkto Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-yauma, satèya. Qabla an yakuna dinarun wala syai' fala dirhamun." Sebelum dirham, dinar ta' paju ghugghu' neng akhèrat. "In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu." Bilâ orèng sè nganèngajâ ghellâ' andi' amal sè soleh, maka èkala' amal sè soleh, bârâmpa bânnya'an? "Bi qadri madlamatihi," sakadâr kadhâlimânna salama odi' neng attas dhunnya. "Wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alaih." Orèng sè ta' andi' kabhâghusân sakalè, kèng dhâlim bânnya' ka orèng, nganèngajâ bânnya' ka orèng, maka èkala' kajhubâ'ân orèng sè èkanèngajâ, èbâghi ka kaulâ panjhennengngan karna kadhâlimânna. Adâ' ontong dhâddhi orèng sè dhâlim, Pak. Ya, tayyib, mangkèn hajâ' sukses, mangkèn berhasil orèng sè dhâlim. Tapè aslina orèng sè dhâlim nèka gagal 100%. Walaupun jhâlânna sukses. Karna sè nantowaghi bâ'na neng dhunnya, dhunnya nèka coma sandiwara. Dhunnya nèka coma sekedar en-maenan, sakejjhâ', la'ibun wa lahwun, sakejjhâ' dhunnya rèya. Sè sukses, jhâlânna sukses, akhèrat ghugghu' sè nantowaghi. Suksessa orèng nèka mon la salamet dâri jembatan Siratal Mustaqim, lebbi kènè' dâri obu', lebbi tajem dâri silèt, salamet ngalèbâti, sukses berarti. "Faman zuhziha 'anin nar," èpajhâu dâri naraka, "wa udkhilal jannah," èpamaso' ka sowarghâ, "faqad faza," jârèya orèng sè sukses. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dhunnya nèka kehidupan hanya mata', perhiasan sè manipu sakejjhâ'. Maka jhâ' sampè' andi' kadhâliman ka orèng laèn. Bahaya, Pak. Nya, mon sampèyan mangkèn nèka èghâressa andi' nganèngajâ ka orèng, mangkèn istihlal, al-yauma, dhuli mènta halalla, mompong durung. Ta' cokop sampèyan tellasan mènta sapora. Song-kosong, yâ. Apana sè song-kosong? Ngangghuy pom bensin molaè dâri nol, song-kosong. Nol-nol, yâ, molaè dâri nol. Bânnè pom bensin, ngabâlâ engko' sè marè ngala' sandhâlla bâ'ân, engko' sè mogher ghedhângnga bâ'ân, engko' sè molong nangkana bâ'ân, engko' sè molong paona bâ'ân. Mè' cè' nyaman moro nol-nol. Nganèngajâ dâ' orèng, ngèco' dina orèng, dhâlim ka orèng, engko' sè ngarasanè bâ'ân, engko' sè du-ngadu bâ'ân. Istihlal, mon enten, oh. Ghugghu' ètemmona Ahkamul Hakimin è ngarssanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' patè nya'-bânnya' urusan bi' orèng. Wis, jhâ' patè nya'-bânnya' kenalan. Semakin banyak kenalan, semakin berat. Jhâ' patè nya'-bânnya' kanca. Abâ' rèya kabânnya'an dhusa, la ta' osa tambâi dhusa, ghi' dhusa bi' Pangèran, ghi' dhusa bi' orèng laèn, Pak. Nya, tambah berat. Sè kedua,